El motor enciende sin problemas. El sonido es estable. El ralentí parece normal. No hay señales de advertencia. Sales a conducir como cualquier otro día. Pero cuando necesitas potencia, algo cambia. El vehículo responde con menos fuerza. Sientes una vibración ligera. Luego un pequeño tirón. Después otro. La aceleración deja de ser suave. El motor parece trabajar. Pero no de forma uniforme. Miras el tablero. Y aparece la luz que siempre genera dudas. Check engine. Conectas el escáner. Y el resultado es P0309. Muchos reaccionan de inmediato. Es la bujía del cilindro 9. Debe ser la bobina. Pero reemplazar piezas sin diagnóstico es uno de los errores más costosos en mecánica automotriz. Porque el código P0309 no indica una pieza defectuosa. Lo que realmente significa es que el cilindro número 9 está perdiendo eficiencia en la combustión. Y ahora comienza el verdadero trabajo, diagnosticar. ¿Qué significa el código P0309? El código P0309 significa Cylinder 9 Misfire Detected. En palabras simples, la computadora detectó un fallo de combustión en el cilindro número 9. Este código es común en motores de alto número de cilindros, especialmente configuraciones V10, V12 o motores industriales. A diferencia del código P0300, que indica fallos aleatorios o múltiples cilindros. El P0309 señala exactamente cuál cilindro está presentando la falla. Sin embargo, eso no significa que el problema esté necesariamente dentro del cilindro 9. Muchas veces, la causa real está en otro sistema del motor. ¿Qué es un misfire? Para que un motor funcione correctamente necesita 4 elementos esenciales: aire, combustible, compresión, chispa en el momento exacto. Si uno de estos elementos falla, la combustión no ocurre de forma eficiente. El cilindro pierde capacidad de generar potencia. Y el equilibrio del motor se rompe. Esto se traduce en vibraciones, pérdida de potencia, consumo elevado, funcionamiento irregular. Aunque solo falle un cilindro, el rendimiento de todo el motor se ve afectado. ¿Cómo detecta la ECU el P0309? La computadora no tiene sensores dentro del cilindro 9. Lo que realmente analiza es el comportamiento del cigüeñal. Después de cada combustión correcta, el cigüeñal acelera ligeramente. Si el cilindro 9 no genera la potencia esperada, esa aceleración disminuye. El sensor de posición del cigüeñal detecta estas variaciones continuamente. La ECU analiza esos datos cientos de veces por segundo. Cuando identifica suficientes eventos anormales asociados al cilindro 9, registra el código P0309. Todo ocurre en milisegundos. Mucho antes de que el conductor note claramente la falla. ¿Qué siente el conductor? Dependiendo de la gravedad del problema, puedes notar ralentí inestable, vibraciones del motor, pérdida de potencia, aceleración lenta, tirones durante la conducción, dificultad para arrancar, mayor consumo de combustible, olor a gasolina sin quemar, explosiones por el escape, check engine encendido. Pero existe una advertencia crítica. Si el check engine comienza a parpadear, significa que el combustible sin quemar está llegando al catalizador. Y continuar conduciendo puede causar daños severos. ¿Por qué es tan peligroso? Cuando el cilindro 9 no quema correctamente la mezcla, el combustible sin combustión llega al sistema de escape. En el catalizador, ese combustible se quema a temperaturas extremadamente altas. El problema es que el sistema no está diseñado para soportar esa carga. Las consecuencias pueden ser graves. Sobrecalentamiento del catalizador. Derretimiento del núcleo cerámico. Obstrucción del escape. Pérdida severa de potencia. Reparaciones muy costosas. Por eso un código P0309 nunca debe ignorarse. Principales causas. Bujía desgastada. Con el tiempo, la chispa pierde intensidad. Y la combustión comienza a fallar. Bobina de encendido defectuosa. Puede funcionar en frío, pero fallar bajo carga o temperatura.
Eso genera fallos intermitentes difíciles de detectar. Inyector del cilindro 9. Si no entrega suficiente combustible, la mezcla será pobre. Si gotea, la mezcla será rica. Ambas condiciones provocan misfire. Fugas de vacío. Una entrada de aire no medida altera la mezcla del cilindro 9. La ECO intenta corregir, pero llega a un punto donde ya no puede hacerlo. Baja compresión. Puede ser causado por válvulas dañadas, anillos desgastados, pistón defectuoso, junta de culata comprometida, sin compresión adecuada. No hay combustión eficiente. Baja presión de combustible. Una bomba débil o un filtro obstruido pueden afectar el sistema completo. Pero el cilindro 9 puede ser uno de los primeros en fallar. Sensor MAF contaminado. Si mide incorrectamente el aire que entra al motor, la mezcla será incorrecta. Y aparecen fallos de combustión. Problemas de sincronización. Una distribución fuera de tiempo puede alterar completamente el funcionamiento del motor, provocando fallos en cilindros específicos como el número 9. Diagnóstico profesional. Un diagnóstico real nunca comienza con piezas nuevas. Comienza con datos. Paso 1. Escanear todos los códigos presentes. Buscar relación con combustible, sensores o sincronización. Paso 2. Revisar freeze frame. Analizar. RPM. Carga del motor. Temperatura. Velocidad. Condiciones exactas del fallo. Paso 3. Inspeccionar la bujía del cilindro 9. Su estado puede revelar mezcla incorrecta o fallos mecánicos. Paso 4. Intercambiar la bobina con otro cilindro. Si el código se mueve, la bobina es la responsable. Paso 5. Verificar el inyector. Escuchar su funcionamiento. Medir su resistencia. Confirmar su entrega de combustible. Paso 6. Buscar fugas de vacío en el sistema de admisión. Incluso una pequeña fuga puede generar este código. Paso 7. Medir presión de combustible. Una presión inestable afecta el rendimiento del cilindro 9. Paso 8. Realizar prueba de compresión. Y si es necesario, completar con leak down test para detectar fallas internas. Error muy común. Muchos ven el código P0309 y hacen lo mismo. Bujías nuevas. Bobinas nuevas. Inyectores nuevos. Sin ninguna prueba real. Pero el problema puede ser fuga de vacío. Baja presión de combustible. Válvula quemada. Distribución fuera de tiempo. Falla eléctrica. Desgaste interno del motor. Y el código sigue apareciendo. ¿Se puede seguir manejando? Si solo hay vibración leve, debes revisarlo pronto. Pero si el check engine está parpadeando, detén el vehículo de inmediato cuando sea seguro. Continuar conduciendo puede dañar el catalizador y aumentar el costo de reparación. Quédate con esto. El código P0309 indica un fallo de combustión en el cilindro 9. No señala una pieza específica. Señala una condición que debe diagnosticarse correctamente. Y encontrar la causa real requiere revisar. Encendido. Combustible. Admisión. Sensores. Sincronización. Compresión. Condición mecánica del motor. Porque un solo cilindro fallando puede afectar todo el rendimiento del motor. Y una mala decisión puede convertir una reparación simple en un problema costoso. Porque en carros en las vías, los códigos no reemplazan el diagnóstico. Solo muestran el punto de partida. Si sientes que esto es para ti, y quieres seguir creciendo, aquí abajo te dejo un enlace donde puedes seguir aprendiendo aún más. Solo necesitas las ganas de aprender y dar ese primer paso. Te espero adentro para que sigamos creciendo juntos. Y si este contenido te fue útil, suscríbete y activa la campanita, porque en Carros en las Vías no solo te explico cómo arreglar tu auto, sino que te enseño a entenderlo. Aquí no solo reparamos autos. Reparamos la forma de pensar sobre la mecánica. Nos vemos en el próximo video, hasta la próxima.